Cuba tuangkan ke kami ayat. Ingin lo kami cicipi ayat surga tu. Baga. Kemudian dibalik di penduduk surga. Qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Dan itu tu sudah diharamkan oleh Allah Taala untuk orang kafir yang ada kalian. Awak ingin minum. Aduh, alhamdulillah. Tapi dalam ayat dia katakan tusqa min 'ainin aniyah. Awak nanti akan diberikan air, tapi airnya Bu, air yang mendidih yang panasnya lebih 70 kali daripada panas api di Sikwa. Apa agak? Ingin awak makan, dia gih. Tapi laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Dhari' aku nanti seperti buah tapi nyoba duri. Dimakan tapi tidak sampai ke lambung debu, disiko sangkuitnya. Di kaluan tidak bisa. Dilangsungkan ke lambung juga tidak bisa. Dan nyuangi. Cibolah sekali dia buat. Makan durian tapi anak durian cibo. Anak durian. Cibolah makan kalau tidak cibo di rumah sakit sekali karet telingkang boga. Tasangkuitnya di sekolah. Seperti itu kira-kira kalau kita berani untuk mentasilakan. Siapa orang nan itu dah? Allazina takhadhu dinahum lahwa wa la'iba. Orang yang mengambil agamanya sebagai senda gurau dan main-mainnya juga. Siapa orang mengambil agama sebagai main-main? Kok lagi keberuntungan nyoba agama kalau indah. Wa gharrathumul hayatud dunya, dan mereka dilalaikan oleh kehidupan di dunia. Itu hati-hati lah wa fal yauma nansahum kama nasu liqa yaumihim hadza. Ketika itulah Allah mengatakan kami lupakan kalian kini, tidak ada rahmat untuk kalian ni. Karena kalian di dunia lalu lupa je kami. Sidang jemaah rahimakumullah. Kemudian di sini ayat yang ke 59 mulai tentang kisah laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullah, tentang kisah Nabi Nuh. Tentang kisah Nabi Nuh. Selanjutnya akan kisah Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Shu'aib, Nabi Musa. InsyaAllah nanti akan kita baca. Tapi pertanyaannya sekarang, kenapa banyak di dalam Al-Quran kisah-kisah? Kok banyak? Di antara tujuan kisah itu diceritakan adalah satu, untuk menenangkan hati Nabi. Akan kita baca nanti ayatnya di surat Hud. Karena apa? Setiap yang diceritakan tentang kaumku kalau inyo durhaka, akibatnya nanti buruk. Seperti itu hiburan bagi Nabi. Wahai Nabi, kau kaum engkau nanti akibat mereka itu buruk. Tenang saja engkau, kami nak mengurus. Ini pertama. Yang kedua adalah menyatakan kalau Nabi benar-benar Nabi. Nabi awak ummi tidak membaca dah. Tak pandai baca dah. Tak pandai tulis baca. Tapi kok tahu Nabi? Kalau kisah-kisah itu seperti itu, ini membuktikan kalau Al-Quran memang kalam Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kalam Nabi. Karena kalau saja kalam Nabi tidak belajar. Kok tahu Nabi silsilah atau detailnya kisah-kisah itu? Karena memang ini turun dari Allah Subhanahu Wa Taala dan sama isi dengan Taurat dan Injil. InsyaAllah kita lanjutkan dengan kisah wa ila 'adin akhahum huda. Nanti akan kita perlihatkan peta di mana letaknya kaum Nuh tu kini, di mana letaknya kaum Hud tu kini, nanti akan kita perlihatkan. Silakan dilanjutkan. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu afala tattaqun. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من
بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء
بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Sidang jamaah rahimakumullah. Ketika Nabi Nuh berdakwah di kaumnya yang lamanya seperti tersebut dalam surat Al-Ankabut, alfa sanatin illa khamsina ama, 1000 kurang 50 tahun, berarti 950 tahun. Yang mengikuti hanya sekitar 14 orang saja. Ini kabar gembira atau penghibur bagi para da'i. Kalaupun tidak ada dan kami ikuti awak nanti di akhirat, tidak apa-apa. Bahkan kata Nabi, ada Nabi yang tidak ada pengikutnya di hari kiamat, ada. Jadi ini tidak jadi masalah. Jadi sering kita ucapkan tidak menjadi standar seseorang yang banyak bilangannya, banyak jumlahnya, suatu kelompok yang banyak jumlahnya itu yang benar. Ini bukan standar. Ini bukan standar. Yang standar adalah kebenaran. Bahkan dalam ayat banyak dia walakinna aksaran nas, akan tetapi kebanyakan atau lebih banyak. Aksara ini isim tafdil, lebih banyak yang tidak bersyukur, lebih banyak tidak berakal. Kemudian ketika Nabi Nuh sebagaimana dalam ayat yang ke-60 di sini, qala al-mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Kami melihat engkau wahai Nabi Nuh berada dalam kesesatan. Dituduh Nabi Nuh berada dalam kesesatan, kemudian yang membantah sendiri adalah Nabi Nuh. Seperti di sini qala ya qaumi laisa bi dhalalatun. Kalau di atas dibilang qala ya qaumi apa qala al-mala'u min qaumihi inna la fi dhalalin, tidak ada tamar betul. Karena di siku yang kecekakan engkau sudah berada dalam kesesatan yang nyata dan kesesatannya tidak terbatas. Kini dibantah oleh Nabi Nuh. Banyak Nabi Nuh. Qala ya qaumi laisa bi dhalalatun. Tamar betul kau fungsinya untuk menyatakan satu. Wahai kaumku, jangka banyak ale ciek saja ambo tidak punya kesesatan ya. Sama dengan seperti ini. Kalau apel bahasa Arabnya tufahun, tapi kalau ingin mengerjakan satu apel berarti tufahatun. Aman itu. Tun dan muta talil marrah menunjukkan satu. Sidang jamaah rahimakumullah. Nabi Nuh sendiri yang membantah di sini kalau
beliau bukan berada dalam kesesatan. Kemudian kisah Nabi Hud yang kaumnya adalah kaum Ad. Mereka mengatakan qala al-mala'ul ladzina kafaru min qaumihi, ayat yang ke-66, inna lanaraka fi safahatin, kami melihat engkau wahai Nabi Hud berada dalam kebodohan. Ketika dituduh seperti itu, Nabi Hud sendiri yang membantah. Hanya beliau, qala ya qaumi laisa bi safahah, ambu bukan berada dalam kebodohan, walakinni rasulun min rabbil alamin, tapi ambu rasul. Nabi Nuh, Nabi Hud dan Nabi yang lain ketika dituduh mereka sendiri yang membantah. Tapi ketika Nabi awak, ketika Nabi kita mengumpulkan kafir Quraisy di Mekah, ketika itu hadisnya ada di Bukhari, ya sabaha, wahai orang yang berada di pagi kini, kumpullah. Maka berkumpul orang Quraisy. Hanya Nabi, ara'aitum law haddastukum bi khailin, ara'aitum law haddastukum anna al-aduwa musabbihakum aw mumassikum, bagaimana pendapat kalian kalau ambo ceritakan, kalau ambo sampaikan ada musuh kini nak datang untuk menyerang kalian di pagi hari dan sore hari. Akuntum tusaddiquni, apakah kalian membenarkan aku? Banyak mereka, iyo. Kalau engkau yang mengabarkan, aku benarkan. Kami benarkan. Karena tidak pernah kami mendapati engkau kependuto. Hanya Nabi, ketahuilah, kalau ambo adalah nazirul lakum, ambo pemberi peringatan Rasul dari Allah kepada kalian. Mulai saja itu, taga Abu Lahab, banyaknya, tabban laka sa'iral yaumi alihaza jama'atana, celakalah engkau wahai Muhammad, untuk ikut engkau kumpulkan kami. Apakah Nabi langsung membantah? Tidak. Turunlah surat tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sampai terakhir. Dan ini kemuliaan Nabi awak, dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan oleh dari beliau sendiri sallallahu alaihi wasallam. Nanti setelah semua kisah selesai, kita akan melihat di mana peta atau tempat nabi-nabi itu berasal. Ya, di mana kini tempatnya. Kita lanjutkan dengan kisah Samud ayat yang ke-73. Wa ila Samud akhahum Salihah qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, telah datang kepada kalian bukti yang jelas atau mukjizat. Hazihi naqatullah, dan yang datang ke kalianku adalah unta Allah. Maksudnya unta Allah. Mereka katanya, kami tidak kabaiman ke engkau wahai Nabi Saleh, kecik Samud, kalau engkau tidak memperlihatkan kepada kami unta yang besar. Permintaan macam-macam. Untuk kabaiman harus banyaknya syaratnya. Kalau kaum Nabi Musa wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahara, kami tidak akan beriman kepada engkau Nabi Musa sampai kami cari Allah Ta'ala jumatuh kepada kami sendiri, baru kami kabaiman. Kalau kau tidak, lain dah Allah dimintaannya, untuk nanggadang saja. Akhirnya Allah penuhi. Keluar saja unta dari batu, dan itu besar keluarnya. Hazihi naqatullah, aku nak kalian minta untuk itu. Dan perjanjiannya, karena untukku kadang mereka punya sumber air seperti semua. Perjanjiannya, lakum syirbun walahu syirbu yaumin ma'lum, sebagaimana di surah Al-Qamar juz 27. Jadi sehari-sehari minum semua tu, sehari kalian pakai, sehari dia untuk, sehari dia kalian, sehari dia untuk. Amun itu perjanjian. Lain setuju kalian nak, lain. Jadi kemudian lah berjalan sekian lama, kira merasa rugi mereka karena untuk banyak minuman. Akhirnya ba'alai, dibunuh untuk. Dan di siku dikatakan, fazaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu, tinggalkanlah untuk tu, biarlah nyo makan, wala tamassuha bisu, dan jangan disentuh dengan cara yang tak elok. Jangan. Aku hendak dibunuh. Yang membunuh hanya satu orang saja, tapi karena yang lain redha, maka sama saja. Sama jawab, awak melihat kemungkaran, awak mencari, tapi awak redha, itu sama jawab melakukannya. Sehingga dalam surat wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, nanti ada wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada nanti kazzabat samud bi taqwaha idzim ba'atsa ashqaha. Jadi yang diutus untuk membunuh seorang orang. Banyak cara membunuh.
Fa'aqaruha ya. Aqaru ko ba membunuh. Jadi untuk rek gadangnya akhirnya ditopang kaki dulu. Sehingga untuk ko jatuh. Kalau dah jatuh baru dibunuhnya sama-sama. Seperti itu. Itu kerja mereka. Kalau memang syarat kalian beriman adalah untuk ko, aduh untuk aku nak beriman juga kalian. Jadi memang akal namanya. Akal namanya. Kemudian ayat yang ke-80 tentang kisah Nabi Lut. Ayat ke-80 kisah Nabi Lut. Nabi Lut diutus kepada kaumnya yang melakukan sesuatu nan ganjil. Kalau seorang laki-laki fitrahnya cinta kepada wanita, sebaliknya kalau ikut hendak inyo cinta sejenis laki-laki jo laki-laki. Dan dalam hadis Nabi SAW sebagaimana dalam hadis Sunan Abi Dawud dan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, "Idza wajadtum," kalau kalian mendapati kecenya qauman, suatu kaum, yaf'aluna fi'la qaumi Lut, yang melakukan pekerjaan seperti pekerjaan kaum Lut, yaitu laki-laki berhubungan dengan laki-laki. Hanya Nabi, faqtulu al-fa'ila wal maf'ul, maka bunuhlah fa'ilnya maf'ulnya. Artinya bunuhlah orang yang melakukan dan orang yang dilakukan. Bunuh. Tapi yang melakukan pembunuhan ku adalah hakim. Dawak Semarang sana. Awak cari orangnya. Kalau orangku hanya terjerat sekali dan dua kali dan diharapkan inyo nanti mau bertaubat, jangan dia gih tahu ke orang lain. Tapi orang kalau lah itu karajo danlah dinasihati, tapi masih tujuh karajo, ini boleh disebarkan kok, dibuat di koran atau disiarkan di radio boleh. Karena ini namanya mujahir, orang-orang yang sudah terang-terangan berbuat dosa. Ini boleh diumumkan, tidak dosa lagi, dan ini tidak ghibah lagi, tidak termasuk kepada gunjing lagi. Inilah pekerjaan kaum Nabi Lut dan kini banyak dicontoh orang. Bahkan sudah dilegalkan di negara-negara lain perkawinan sejenis. Adimalah kira-kira kau orang kini dah. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Nyo le punya hati tapi tidak dipakai dah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Walahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall ko nya isim tafdil li dhalla, lebih sesat li adallu af'alu. Insyaallah nanti akan kita baca ayatnya. Kemudian cerita tentang Nabi Syuaib ayat yang ke-85, wa ila madyana akhahum syuaiba. Alo kerajo kaum Syuaib kini alaihi salam, mereka ko sering menipu dalam menimbang. Itu kerajo. Dan barangkali banyak juga nang kerajo Nabi Syuaib ko kini di pasar. Bisa mengicuah dalam timbangan, artinya sebenarnya beratnya bukan 1 kilo, tapi ada bagi ada sehingga balik 1 kilo, kok ditimbang balik kok 950 gram kok banyak. Itu juga pekerjaan kaum Syuaib. Atau awak tampilkan narancak di muka, awak menjual duku atau menjual aja lah, ditampilkan narancak di muka, cuma nangka ditimbang dan di belakang kau pokoknya, dan hijau-hijau. Itu juga termasuk pekerjaan kaum Syuaib. Akibatnya. Akibatnya nanti akan kita baca insyaallah setelah rubuk selanjutnya. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إذ عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين